światła kamera, jak mówi mądrość ludowa, tam gdzie diabeł nie może, tam Big Fucking Gana pośle. Także ja jestem Niklaus, a to jest kolejna część Duma. O ile się nie mylę, to na YouTubie będzie odcinek 4 wrzuciłem, 2 w zapasie. 7? Coś takiego. W każdym razie 10 minut to trwa, żeby wiedzieć ile się nagrywa. Jedziemy. Mam piłę, mam Big Fucking Gana, mam kosiarę tak zwaną obrotówę, wszystko mam. Ale gdybym miał obrotówę, a miłości bym nie miał, byłbym jak cymbał brzmiący, a wiecie. I miedź brzęcząca. O kurwoniu, to są te byki. Jak ja ich nie lubię. Walą na pyrę. Pa. Kurde. W każdym dumie jest, tak. Ale tu jest wyjątkowo okazały i damage jest potężny, ale ja czuję, że on się przyda, wiecie. Szachulec. Ej, jakby według was się tłumaczyło na polski Big Fucking Gun? Wielka, pierdolona broń. Ogromna, kurwiona giwera. Bardzo pierdolę broń. Jakie są wasze opcje? Jak byście to nazwali? Kurewsko duża broń, zajebiście wielka giwera, wykurwiście duża spluwa, jebutna giwera, duży kurwiel. Ciekawe macie wizje, nie powiem. Bardzo ciekawe. Aliancka duża broń. Kurde, widzę podśmiechujki z polonizacji. Never ending story. Ja im tam zaraz robię rozkurwiać 5000. Biorąc pod uwagę, jak spolszczony jest ten Doom, to pewnie by się nazywało tak. Znakomitych rozmiarów... Nie, coś w... Znakomitych rozmiarów oręże. Bydlak. Bydlak pistola. Broń osiągnęła limit wyniku. Pa, jak cię walę. Jednym strzałem. Taki mądry, bo damage razy 4. Zaraz już taki mądry nie będziesz, Niklaus. Pa, na ryj. Kurde, i granatem. Kurde. Nie tym, facet. A tam jest ten kurw. Ja go chuja nienawidzę. Kurgające. Gówieno. Ja teraz się skupiam, wybaczcie mi.
Piła! Kurwa! O nie, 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 już. Już nie. Już nie. Już nie. Ja pierdaczę. Ja już płakam. Ja już mam płaczki. Pa, pyk. Ile oni ich tu wezwali? Kakademon. Kakademona. Satana. No idź. O, jak mnie oczy już się zapiekły. Siema się, witam wszystkich. Akcje są, moi drodzy, jak z piekła. Także wybaczcie. Czasem się nie odzywam. Demoniczna obecność wyeliminowana. Ale... Blokada zdjęta. Łoje, powiem wam. Łoje. Ostrzeżenie. Nadjeżdża winda techniczna Lazarus. Łazarz powinno być. Łazarz. Albo... Demoniczna obecność wysoka. No co ty dupisz? Kurwa, byki przyszli. Demoniczna obecność wyeliminowana. Blokada zdjęta. No, masz szczęście. Bo by było niedobrze. Masuj baby bułę. Niszczycielska aura, moi drodzy. Niszczycielska aura dookoła. Tak. Stereotypowe diabły. Stereotypowe diabły musiały się pojawić. W końcu piekło to piekło, nie? Nie róbmy z piekła perfumerii. Albo nie róbmy z szamba... No, perfumerii też, wiadomo. Pu. Lazarus. Czyli, moi drodzy, łazarski rejon. Teraz będzie etap na łazarskim. Kamień spirali znajdziesz w prywatnym laboratorium archiwalnym Oliwii, w głębi obiektu. Niewielu ludzi widziało go na oczy, ale jeśli jesteś tu nie bez powodu, może zobaczysz w nim coś, czego my nie dostrzegliśmy. Kamień szpirali. O ku. Ja już wiem mniej więcej czego się spodziewać. To nie przypadek, że trafił w nasze posiadanie. Demony przepowiedziały jego powrót. Jeśli się obudzi, narazi na niepowodzenie całą misję. Tylko on potrafi stawić im czoła. To o mnie. Chyba. Nie, no wszystko by się zgadzało. Tak, tu by się przydał ksiądz Natanek. Jak najbardziej. On by tu zaraz wszystko wyświęcił. Uwaga, personel Lazarus. Od
odbędzie się otwarta dyskusja w celu rozwiania wątpliwości związanych z uzbrojeniem demonów. Miejsce kaplica, czas 14. Dyskusja w kaplicy na temat uzbrojenia demonów. Świetny pomysł, świetny pomysł. Fantastika. Wow. To widziałem kiedyś na jakiejś prezentacji. Ru, ru. Jeb. Aha. Zdechnąć od własnego zęba wbitego w oko to jest, kurde, troszkę lipka. O, jak fajnie. O, jak fajnie. O, jak mi fajnie. Ja nie jestem przekonany, czy ja tu... O. Nie do końca tu chciałem. Nie wiem, czy można przełączyć na angielski. Chyba można w Steamie, ale... Ja postawiłem na aspekt humorystyczny. Humorystyczny aspekt tej polonizacji to jest magia. Jak mówię humorystyczny, mam na myśli toczenie beki. Naturalnie. Nic innego z tym zrobić nie idzie. Brak demonicznej obecności. Blokada No. Dobrze. Ej, ja już mam 200 HP w ogóle, teraz tak się kapłem. O, oczywiście. Boosta sobie nie wziąłem. A to jest fajne. Jeb, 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 jeb. Przeżyj coś nowego i wyjdź poza bariery ograniczające zwykłych śmiertelników. Jessica z działu HR Zero emocji. Nie, no nie można powiedzieć zero emocji. Emocje są, tylko Miła fale piekielną gdzieś z poziomu tego. nie takie, jakby się człowiek spodziewał. Mam nadzieję, że oprze się złemu wpływowi, ale myliłem się. Kurde. Okazała się słabsza niż podejrzewałem. To jest jakiś, to jest pokeball. Z niego wyjdą potem pokemony. Będzie śmiechu warte. Śmiechu warte. Masuj baby bułę. Rotator. Co mi robi ten rotator? Tak nic nie mogę kupić. Sorry, nie mam pieniążków. A.
Cimci rymci. Szkoda, że latarki nie dali. Jakoś tak bym się lepiej czuł, jakbym tu miał latarkę. Nie, żebym się bał czy coś. Bo tak za fest nie ma czego. Jestem taki uzbrojony, że... Na razie to mi nadmuchać mogą. Nawet nie. Siema Bugsnack. Za długo wisi ta sama? No to Dariola do dzieła. Ej pa. Pana tego. Siema Filip. Pajączków. Nie, pajączków nie ma. Przynajmniej na razie. I ja się bardzo cieszę, bo pajączki były... Kurde, bałem się ich. Ło, bykol. Packer. Siema sychlator. Pa, jak go biorę. Na ryj. Siema trawienny. A se nie szczelił. No, łatwe do rozdupienia, ale w ogóle ja... Gdzieś takie... Pajęczych istot się brzydzę. Aha, że są niby pająki. To nie jest poziom easy, to jest drugi w ogóle. Witam cię, mid. Ło, jak to zasrali wszystko. Pa! Ciul! Ciul! A! Kurde, a tak miało być super. I się zesrało. I nie ma takich diabłów dużych, takich trochę innych. I takie, w trójce były jeszcze takie psy choby. Nie psy, takie... Kurde. Nosorożce takie... Takie nosorożce choby. Miały takie maski, takie rogi i takie zęby i tak biegały. Takie byki choby, o! Takie byki. Hoby. Ale takie hoby byki nosorożce, coś takiego. A, też niby są. Ło, kur... Co ja żem zrobił? Spadłem do piekła prawdziwego. Serio? No nie pamiętam nazwy już, wiecie. Ale na razie ich tu nie widziałem. Ło, bykol. Lala. Ufa. Aj, nie do... O, nie dobrze. Latające czerwone brzydkie potwory. Kurde, nie kojarzę, o które chodzi. Ja w te stare dumy co malutko grałem, to się przyznam. Bezciulańska. A ja mam dwurółkę ulepszoną na maksa. Ja bym chciał kosiarkę sobie ulepszyć, o. Grałem w multi, grałem. Znaczy one się tak trochę nudzi szybko, bo tam jest parę trybów. Nie zawsze gra jakoś dużo ludzi. Na YouTube'a bym coś musiał z multika zrobić. Aha, że dwa... Aha, to ja wiem, o jaki challenge chodzi. Dobra, spokojnie, bez nerw. Ej, a jak ja bym to tak... Zadupczyłem to.
Dobra, najpierw te małe chujki. Granatem i w ogóle. And shit. Wolol. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie. Kurde, bykola granatem. I jadymy. Z Gaussa. Na ryj. Ten jak podskoczył. Rubas. Kuwa. Ja. Ten skąd miotacz ognia mu się wziął nagle. W każdym sklepie można kupić, tak, dokładnie. Brak demoniczny. O, brak demonów, kaka demona. Muszę co chwilę tapnąć taba i sobie zrobić przerwę, bo mi oczy normalnie. Blokada Jak jest tak... zdjęta. Ej, a co się tutaj dzieło zbić? No na szczęście nie. Jak się tak długo... Jak się tak długo na te takie czerwone patrzy i się szczela i biega, to jest tak oczy bolą normalnie. Wyjaśnieni, tak jest. Tutaj dziubią w ogóle w tym. Widzieliście? W Rubasie. Sekcja. Proktolog. A tam był oczywiście boost, a ja go nie widziałem. I się męczyłem. Jak to w życiu bywa. U Niklausa. Zawsze. Przepraszam. Dobra. Podsumowani, wyjaśnieni, wyliczeni. Siema FNLock, witam. Vivisekcja, tak. Co tu jest? Mapa Europy. Tu jest Polska. Tu jest Śląsk. O, tu jest Bytom. Bekę ciśnie, tak. A to jest drugie wyjście. Ej, z tego by szło zrobić ten. Z tego by szło zrobić taki remix, nie? Jakiś beat i Beka. Jakie teraz tempo, pa. Kurwa, pa na to, pa. Pa, jeb, kopie na pyrę, ciul ci w ryj. Pa, dup. Hopie, ciul ci. Kurwa. Jak ja ich nie lubię. Są takie... Szybko. O!
Nie są fest, a fest. Ło. Wyjaśnię. Właśnie, z BFG trzeba było walnąć. A gra mi się zminimalizowała. He, lol. Dobrze, że OBS jest taki mądry i nie przerywa nagrywania. Właśnie, trzeba było wziąć przecież tego. A piłę jeszcze mam. Kurde, z piły mogłem za tego zajechać. Po podgardlu. Dobra, robimy to tak. Pa! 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 Się obesrał momentalnie. Brak demonicznej obecności. No i kurde. Zdjęta. I po demonicznej obecności, moi drodzy, była i się kurde zbyła. Tutaj nawypadało tych cukierków. Co to tam wyślatuje? Siema Paulo. Coelho? Co to są jakieś? To są te tablice z Dead Space'a. Pamiętacie tego kamień z Rozetty? Coś takiego tam było. Kamień z Rozetty bodaj. Ja, Amba Fatima, Boudemon... Onimo. A, dobra. Siema bany. No łazwierej. Z rolety. Ja, może z rolety. Muszę się napić. Muszę się napić. Muszę się napić. Za 157... O kurwa, ale mi prysło. Wiecie, hopu czasem pryśnie. Za gibko. Doom na G2A był w pewnym momencie za 120 zł, także moi drodzy, śledźcie te G2A, bo tam naprawdę... Kurde, są deale fest czasem fajne. Ja kupiłem za 140, a na następny dzień był za 120. Także te weekly sale, piątek, sobota, niedziela, jeszcze w poniedziałek do południa. To było po śląsku, ja wam przetłumaczę. Witaj Niklaus na poziomie 300. Zapewniamy diabły, beboki, skarbka i inne takie fajne. O, to jest ten kamień z tej... Kamień z rolety. Zamiast po predatorsku na nim stoi coś. Coś harcy. Coś harcy. Dobrze, że nie bucy. Czy to jest kamień z napisem love? Dam ci kamień z napisem love. Wsadź se go w dupę diable. Dobra, dość. To jest klingoński chyba. To miejsce nigdy nie powinno było zostać odkryte. Zawiedliśmy się na tobie. To Samuel. Co? Poprowadził ich do grobu. Proszę, poradzimy sobie z tym. Obiecuję. Co ty dupisz? Brama zostanie otwarta zgodnie z planem. Ja nie wiem. Ciul, format C. Usuń szatana z piekła. Delete.
Po wszystkim. Co to jest? Ej, oni tutaj hodują puloki kosmiczne. I oto dupca, samobieżny, mobilny, kosmiczny pulok. Ciulik bojowy. Tak zwana ciula bojowa 9000. Najbardziej jadowity. Prawdziwy bydlaki bolszewiki tutaj hodują, patrzcie. I to jeszcze ze stuleją. Siema dealer. Witam cię. I to jeszcze ze stuleją. Włączono ręczne systemy bezpieczeństwa. Terminale dostępne. O. Ale zgniót. Ale zgniót. Dobra, idziemy w pancerz. Ale zgniót na pełnej. Ej, tu taki mały ciulicek jest. Od diabła. Ciula diabła. Jak żyć? Patrzcie. Ja jeszcze nie wiem co będzie, ale ja już wiem, że się coś złego stanie. Kuwa, ją mam widzynio. Ją mam widzynio z piekła. Tygiel. Tego właśnie szukała. Vega, znasz może jego położenie? Patryk Tak. Vega? Znajduje się w północnym regionie krainy Tytanów. Możemy użyć wieży elektromagnetycznej, Co? ale musimy rozerwać kolejny akumulator argentu, by stworzyć portal. Jedyny akumulator w tym sektorze tkwi wewnątrz okazu badawczego CD587. CDP. Będziesz go musiał usunąć. Gdy już zabierzesz akumulator, stanie się on niestabilny. Rozerwana obudowa powinna stworzyć wyrwę wymiarową na tyle dużą, by odesłać cię do ich świata. Możemy określić punkt, w którym wylądujesz za pomocą systemu zakotwiczeń, który wczytałem do twojego stroju. Odzyskanie tygla jest kluczowe. Bez niego nie ma sposobu Tygla. na wyłączenie studni i zamknięcie piekielnego portalu tu, na Marsie. Ledwo my wyszli z piekła, a wejść do piekła i wrócić to... Co wam będę gadał? Wiecie jak jest. O! Grubas. Am. Kaka demony. Brak demonów. Kurde, wiecie co jest głupie fes? Że mi ta gra przewija czat. Jak ja scrolluję broń do góry, to mi się czat do góry przewija. Teraz będę tylko w dół przewijał. Siema Piotr, elo. Muszę pamiętać, żeby tylko w dół. Cześć Pawelus. Tylko w dół przewijać, bo mi się czat przewija do góry.
To jest głupota, ale nic z tym nie zrobię. Już tak w becie było. Idziemy do piekła. Zaś. O, tu się bawią. Woo! Ale to było dobre. Aha, bo tu jest kółko broni. Dobra, to ja już nie będę na tym zmieniał. Ja w ogóle o tym zapomniałem, że to tu jest. Aha! No na wesoło powiem. Na wesoło się kręciło tutaj w dumie. Są tu wesołe szkielety, a razem z nimi. Powiedz, panie szkielecie, czy dobrze bawisz się? Bawię się super, super, bo są świece. Super się bawili. Takie tam z kolegami. Takie tam po śmierci. Co to za probuwa idzie? Co ja brałem przed streamem? Wibowit. Maintains kappa. Kappa demon. Hello. Kurwa, ja się ten granat fajnie wdupił. Jo se to wdupił. To szczęść wam Boże. Kominiorze. Kurwa, mam jakiegoś zita z tym normalnie. No. Elo kudłaty, a to o jest dum. Niklaus biega sobie ze szczelbą i robi chrum chrum chrum. No. Witam panie szkielecie z piekła. Palalalala. Lala. Palalalalala. Niklaus masuj flaki. Takie fajne są. Superanckie pentagramy, podłogę zdoobią. W pełni naładowana, gotowa do aktywacji. Co to jest? Pełna fala Co to jest? zmieni kierunek, w jakim zmierza ludzkość. Oto dziś wnosimy nasz Jezu, wkład patrzcie, w sprawę. patrzcie na to. Od nich zależy nasze zbawienie. Właśnie dlatego wyciągnąłem cię z tego grobowca w sanktuarium Kadinger. Jezu, Wiedziałem, że jest jak od słaba, tego oczy bolą. a nasza praca niesie za sobą ryzyko, które chciałem zniwelować, uwalniając cię z więzienia. Wiedziałem, że w przypadku katastrofy tylko ty będziesz ich w stanie powstrzymać. Co ty dajesz? Dobra. Andrzej to jebnie. 4 razy 2 do potęgi drugiej. Sinus kąta 90 stopni. Andrzej to jebnie. Ej, nie jebło. Wyłączyło się. O! Ej, mają ściany tymi wytłoczkami z jajek powykładane. Zawodowcy.
To jest dobre. Dum mi dowiódł przynajmniej, że na pewno nie choruje na epilepsję, bo już bym leżał pod biurkiem. Pod stołem w sumie, bo to nie biurko. Siema Polak. Mucha tam na dół iść. Pizda na ryj. 11/30 mam. Pa, siup. Jezu, jak ja to lubię, jakie to jest fajne. Jakie to jest dobre, kurwa, i takie fajne. I tak się fajnie szczela, oni tak fajnie wybuchają. Kurwa. Patrzcie, sinus t przez 2 minus t... Co? Plus minus d równa się cosinus alfa. Fu! Matematyka. Defibrylator. Uśmiechnięty defibrylator. Jaki fajny. Budzi, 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 budzi. Budzi, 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 budzi. Budzi, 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 budzi. No. Budzi, budzi. Enough. Zamknięte. Ty się mnie boisz, mit. Daj spokój. Uwaga! Na pizdę! No i co? Demoniczna obecność wysoka. O. Blokada w mocy. Blokada w moczu. Harcom? Ło. Pa, wyrwę ci oko. Ujej, ammo się kończy. Ło, pośpiech jest... Pośpiech jest dobry. Nawet za dobry. Ale mnie wyjebało! Jezu! Kuwa, ino nie ty. Ino nie on. Nie. O, curwa! Kuwa, budu. Haha. I chuj ci w dupę. Żem się steleportował. Idź ty. No. Brak demonicznej obecności. Blokada zdjęta. Cześć Kamil. Dobra, kolejne moi drodzy etapy znaczy my nie są w piekle. De facto, per saldo, par excellence, paradoksalnie, empirycznie, to my nie są w piekle. Dobra. Cały czas zapominam, że mam piłę i BFG.
BFG. Będziesz musiał wyrwać akumulator argentu zasilający Będziesz cybertron. cierpiał. Destabilizacja rdzenia stworzy wyrwę międzywymiarową, przez którą dostaniesz się do piekła. Gdy zdobędziesz tygiel, ściągniemy cię z powrotem. Jaki demon cyber? Co to jest cyberdemon? Będzie miał sławki i ten słuchał techno. Ha! A ja tu zrobię taki motyw, że ja tu sobie zakończę odcinek i walczyć ze superdemonem będziemy już w kolejnym odcinku. Także proszę zostawić łapkę w górę i gorąco zapraszam na kolejny odcinek Duma Uniklausa na kanale.